Kids first seat mga idol. Here at Ani Claveria. Oy, dili man. Unsa man ni? Ladies. Bayat, ladies. Bata at heart. Ladies bayat, dili day. Kids man to ilang ibutang, ladies dili no. Kylie na guna, sunod si Laila Guro. Sali katalong. Pao ba? Oy. Kalima. Tagay na. Kids or kids mga kids ka ng ladies. Kylie o si Laila Guro. Ala, iner, alaga. Gwapo kayo mga idol, oh. Oy, nakuha niya. Nakuha ni Lizel. Nakauna si Laila mga idol. Nakuha ni Laila. Laila Guro nangunguna. Gasunod Kylie. Kani katolo grupo ni nila Ilyurin. Ilyurin ni katolo. Kaupat na si Lizel. Bagay na. Laila Guro lumalayo mga idol. Gaon na gido. Sana perfect pa ni mga loves, ladies class. Alalalala. Woohoo! Gidiradaan ba? Jump alak. Nakuha ni Giselle. Bagay na. Gauna yun si Lailing. Mula. Grabe si Lailing, oh. Bumabalat si Lailing. Sunod si Kylie. Kaupat na si Lizel. Bagay na. Lizel, bagay na mga yun. Ala, bumabanat. One lap pa. Banat. Akka. Power gyapon nga ning Ilyurin, no. Grabe mga idol. Laila Guro nangunguna. Pride of Bukidnon mga idol. Kasunod Pride of Bukidnon gyapon. Kyle Guro man ni Pride of Bukidnon. Ilyurin. Pride of Claveria. Lizel bagay na mga idol. Checkered na, oh. Banat. Checkered flag na. Pas to Sliling, oh. Pas to Sliling. Go Lailing. Ayan, approaching. Checker flag. Laila Guro. Pride of Bukidnon. Hi. Gasunod Kylie. Checkered flag for Kylie. And Ilyurin. Ayan. Pang-apat natin si Lizel bagay na mga idol. Kasunod ang bagay na sisters.
Josel Bagay na o si Lizel. Checkered flag si Lizel. Last but not the least.